Tak sia-sia, akhirnya Johann Zarco dan Takumi Takahashi berhasil membawa Honda keluar sebagai juara Suzuka H-Hour. Honda tahun ini hanya menurunkan 2 rider dikarenakan rider ketiga Xavi Vierge batal berlaga karena terkendala masalah visa. Meski begitu, kedua bapak-bapak Honda ini berhasil bahu-membahu menggendong Honda ke podium tertinggi. Zarco dan Takahashi berhasil mengalahkan tim lainnya yang berbekal 3 orang rider. 2 rider berusia 35 tahun ini berhasil kembali mengulang kesuksesan Honda tahun lalu di gelaran yang sama. Wah, mantap, bapak-bapak ini siap-siap deh terima bonus besar dari Honda.